Helo, enw fi yw Carwyn blini, a pan o'n i ar y bont, o'n i yn ail blwyddyn fi. Ddim yn gwybod lot amdano'r peth, o'n i'n gwybod oedd protest wedi digwydd y diwrnod yna, ond o'n i ddim yn gwybod ymnylder o gwbl. Oedd yn profiad ffantastig gweithio gyda Theatr Genedlaethol Cymru, yn enwedig bod mewn tîm o bobl o'ch chi'n gwybod oedd yn proffesiynol, o'ch chi'n teimlo os o'ch chi'n mewn dwylo dda. Oedd yn gret cwrdd lan â rhai myfyrwyr eraill, y colegau arall. A oedd e'n neud chi bron o bod teimlo fel os chi'n y blwyddyn cyntaf to, oedd ydych chi awydd i gweithio wedyn. Ers y bont, dwi wedi gweld y prom yn enwedig mewn ffordd wahanol. Mae'n sort of dod nôl atgofion i fi a wneud fi meddwl trwy amser am y peth. A mae'r bont hefyd yn un peth, pob tro fi'n rhedeg heibo pan fi'n mynd am jog, yn edrych lan ar y bont a cofio am y diwrnod pan o'n i fformio arno. Peth gorau amdano y broses oedd cwrdd â'r holl bobl o'r Prifysgolion arall, a oedd e'n gret gweld gymaint o Cymru Cymraeg gyda'i gilydd yn gweithio gyda'i gilydd. Fi'n meddwl oedd y perfformiad yn ffordd dda iawn o cofio beth wedi digwydd nôl ar y bont yn 1993. A oedd e'n gret gweld y holl bobl oedd ar y bont ar y pryd yn dod nôl i gweld y perfformiad a gweld bod yn mwynhau hefyd. Ers bod ar y bont, mae wedi ffordd fi wneud mwy o pethau i helpu'r iaith. Ond sa'i wedi gweld achos lle byddwn ni'n mynd mor bell a beth nath o'n myfyrwyr nôl yn 1963 eto. Ond mae'n sicr wedi ysbrydoli fi llawer. Credu yr uchafbwynt o'r perfformiad i fi oedd gallu seiglo lan a lawr y ffrynt, achos o'n i yn gyfarwydd gyda seiglo hen beics fel yna ty beth, achos bod da fi rhaid o casglu adre. A oedd yn pleser gallu gwneud yna mewn perfformiad. Oedd yna un pwynt lle o'n i ar y bont yn aros i'r gynulleidfa i dod, a oedd gweld seis y dorf yn dod lawr rhawl y bont yn anhygoel, a oedd e'n rili rhoi mewn perspektif faint o bobl yn meddwl amdano'r iaith Cymraeg.